Èngghi, gara-gara minuman keras, berzina. Dhâbuna sètan, mon dibiarkan hidup orèng binè' nèka, orèng binè' nèka bhâkal nyampè'aghi ka orèng kampong bahwasana Hèdâ Barsiso ampon memperkosa orèng binè' nèka. Terus, bunuh, dibunuh oleh Barsiso. Ketika Barsiso membunuh orèng binè' nèka, hujan berhenti, orèng kampong dâteng nèngalè Barsiso membunuh orèng binè'. Gara-gara minuman keras, apa, berzina, jhughân di kalangan Bani Israel, mon membunuh nèka, hukumma disalib sampè' matè. Pas rèna tello arè èsalib nèka Barsiso, dâteng sètan. Dâteng polè sètan. Oh, dhâbuna Barsiso, "Dasar sètan." Ghi memang sètan. Èngghi. Dhâbuna sètan, "Eh, Barsiso, engko' sè menyebabkan Hèdâ nèka èsalib. Èngghi hanya engko' sè bisa nyalamettaghi Hèdâ." Tertipu polè, karena apa? Ta' ghâdhuwân èlmo. "Oh, èngghi, tolong. Engko' nèka poron salamet dâri siksa nèka." Èngghi, mon Hèdâ poron salamet Barsiso, dhâbuna sètan, Hèdâ menunduk. Tundukkan kepala Hèdâ, nyembah engko' bânnè nyembah Allah. Ketika Barsiso menundukkan kepala dalam atè nyembah sètan, ècabut nyabâna dalam keadaan murtad. Padahal nèka ahli ibadah. Na'udzubillahi min dzalik. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي شرف عباده بالعلم، ورفع درجات لعباده بالعلم، وجعل صحة عبادته بالعلم. وصلاة الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة، أما بعد. Yang saya hormati Raden Kiai Haji Misbahul Munir dari Pondok Pesantren Kebun Baru, Raden Kiai Haji Khairul Wafa Wafir dari Pondok Pesantren Penyepen, Raden Kiai Akhlaqur Rafiq, Pondok Pesantren Taman Sari, Kiai Haji Mukhlis Nasir, Pondok Pesantren Kembang 1 Sirajul Ulum, Kiai Haji Sofaur Rahman, Pondok Pesantren Sekar Anyar, Kiai Haji Badrus Saleh, Pondok Pesantren Sumber Sari, Kiai Haji Zainal Abidin, Pondok Pesantren Al Hamidi, Karang Anyar, èngghi. Dan juga Haji Imam Husairi, Ketua Komisi 4, sadhâjâ para kiai, para alim sè rabu pada acara siang samangkèn, sè kaulâ ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, tapè ta' mengurangi hormat bân ta'zim kaulâ kepada sadhâjâ para kiai, para alim, para asatidz sè rabu. Sadhâjâ pengurus madrasah jhughân Pondok Pesantren Miftahul Ulum. Mudir madrasah? Mudir madrasah. Hah? Mudir madrasah. Terutama Mudir Madrasah Kiai Haji Zainal Hamdi beserta sadhâjâ pengurus Pondok Pesantren Madrasah Miftahul Ulum, Angsoka Timur, Segenap aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, terutama Bapak Kalèbun beserta perangkatnya. Hadirin, hadirat sè kaulâ ajunan, insyaallah èparèngè rahmat sè bânnya' dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, sèyang samangkèn kaulâ ajunan sareng-sareng diundang oleh pihak Pondok Pesantren dan Madrasah Miftahul Ulum Angsoka Timur untuk sareng-sareng menghadiri acara haflatul ikhtibar atau haflatul imtihan. Èngghi padâ bhâi, èngghi. Yang mana haflatul imtihan diadakan tidak lain dan tidak bukan, sè pertama, untuk parèng onèng kepada ajunan para wali santrè, hasil sè ampon didapatkan oleh potra ajunan ketika belajar è pondhuk atau madrasah. Èngghi. Sè kedua juga minta doa sampè' ngonjhâng para kiai bânnya'. Nèka ta' gampang ngonjhâng kiai, ghi. Jhughân ngonjhâng Habib dhâri Sorbhâjâ, ghi. Jhâu Sorbhâjâ nèka, masya Allah, ghi. Untuk minta doa, sè pertama, agar madrasah nèka diridhoi oleh Allah, èparèngè berkah oleh Allah, agar segenap santrè sè belajar è pondhuk madrasah ka'dinto mendapatkan ilmu sè bermanfaat, agar dapat mudah memahami sadhâjâ pelajaran. Amin, ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat sè padâ molja. Kaulâ ajunan odi' è zaman samangkèn semakin perlu ka ilmu. Karena memang ilmu nèka sè bisa nyalamettaghi kaulâ ajunan. Wa zamanun anta hakimuhu zalama fihi minal iwaji ya Rasulallah. È setiap zaman, ya Rasulullah, mon sè èangghuy è zaman tersebut ilmu ajunan, ya Rasulullah, maka sobung kerusakan è zaman tersebut. Subhanallah. Tapè kaulâ ajunan ta' bisa maksa'aghi pamarènta untuk nglako'aghi atau ngalaksana'aghi syariat Islam. Kaulâ ajunan sè èparènta oleh Allah. "Udkhulu fis silmi kaffah." Maso' ka dâlem agama Islam secara keseluruhan. Kaulâ ajunan nèka sè èmènta oleh Allah. Mon poron salamet è dhunnya, mon poron salamet è akhèrat, maka kaulâ ajunan nglako'aghi atau ngalaksana'aghi sadhâjâna ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâlem mahallul qiyam kaulâ ajunan mènta ka Allah. Wahdina nahja sabilih kai bihi nus'ad wa nursyad. Ya Allah, parèng hidayah kepada abdhina, ya Allah, agar abdhina nèka bisa ngèrèng jhâlân Nabi Muhammad, ngèrèng syariat Nabi Muhammad, ngèrèng ilmuna Nabi Muhammad. Agar abdhina nèka bisa nus'ad, bisa bahagia. Orèng sè nglako'aghi syariat Nabi Muhammad adalah orèng sè palèng bahagia è attas muka bumi. Sobung kebahagiaan sè sesungguhnya kecuali ngèrèng syariat Nabi Muhammad. Dan jhughân bisa nursyad, bisa èparèngè hidayah oleh Allah. Bisa èparèngè petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa bânnya' orèng sè, masya Allah, ngamallaghi syariat Nabi, ngalako'aghi syariat Nabi, odi' nèka nyaman è dhunnya, ngarassa'aghi nè'mat lezzatnya ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè'mat ibadah ka Allah. Nè'mat adzikir ka Allah. Nè'mat ashalawat kepada Nabi Muhammad. Nè'mat ketika maca kitab. Nè'mat ketika ngalako'aghi syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa nè'mat nèka bâdâ. Rasulullah ampon nyampè'aghi dâlem sèttong hadis, "Dzaqa ta'mul iman man radhiya billahi rabba wa bil Islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Akan ngarassa'aghi nikmatnya iman, bâdâ rassana iman nèka. Nikmat luar biasa. Kaulâ ajunan ampon ngarassa'aghi nikmat iman, maka masya Allah, apapun sè èparèngè oleh Allah kepada kaulâ ajunan nèka terasa nikmat. Subhanallah. Sèra sè ngarassa'aghi nikmatnya iman, ya Rasulullah? Orèng sè ridho Allah sebagai Tuhan, dan jhughân Islam sebagai agama, dan Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab hadirin hadirat, ampon terbukti hadis Nabi Muhammad. Orèng sè jauh dari ilmu menjadi orèng sè èngghi bisa èsebbhut rosak. Jhughân bisa èsebbhut binasa, hancur. Sebagaimana sè ampon èsampèyaghi oleh Rasulullah dalam sèttong hadis, "Kun aliman, au muta'allima, au mustami'a, au muhibba, wa la takun khamisa fatahlak." Sè partama, jadilah orèng alim. Maka, "Ya Rasulullah, abdhina ghi' kana', ya Rasulullah. Ta' bisa langsung jadi orèng alim." Ta' bisa. Orèng lahir langsung alim. "Falaisal mar'u yuladu alima." Sobung orèng sè lahir langsung alim. Sobung. Alim nèka dengan belajar. Èngghi, Cong, èngghi, Bhing. Mon ghi' kana' belajar maso' ka pondhuk pesantren. Dhâddhi sè kedua, au muta'allima, menjadi penuntut ilmu è pondhuk pesantren, menjadi santri. Bâdâ sè adhâbu, "Ya Rasulullah, abdhina ampon akaluwarga, ya Rasulullah." Èngghi. Mon sè lakè' nèka adhâbu, "Mon abdhina mondhuk, nèser binè' abdhina, ya Rasulullah." Èngghi. Dhâggi' nyanyi jablay dhâggi'. Èngghi. Sè binè' jhughân nga' nèka, "Ya Rasulullah, abdhina ampon ghâdhuwân lakè', ya Rasulullah. Mon abdhina mondhuk polè, ya Rasulullah, dhâggi' abinè polè, ya Rasulullah." Èngghi, Bu? Èngghi, mon ampon akaluwarga, jadi sè katello', au mustami'a, menjadi orèng sè istiqomah hadir ka majelis ilmu. Mon bâdâ majelis ilmu, hadir. Mon bâdâ acara pangajiân seperti siang samangkèn, hadir, jhâ' males-malesan, èngghi. Meskipun ketika dâpa' ka pangajiân langsung tèdung, èngghi. Ta' pa-napa, èngghi. Tapè mon bâdâ majelis sè istiqomah seminggu sakalèyan, 2 minggu sakalèyan, hadir. Nèka majelis sè luar biasa. Selain mendapatkan ilmu, bânnya' pahala, bânnya' fadilah, bânnya' keutamaan. Atau jadi sè kaempa', au muhibba, orèng sè lebur ka majelis ilmu. Ketika ta' bisa hadir majelis ilmu, orèng nèka menyesal, "Ya Allah, kenapa abdhina bâdâ halangan, ya Allah?" Bânnè halangan orèng binè' tiap bulân, bânnè, ghi. Bâdâ kesibukan, bâdâ tamu, bâdâ keperluan, sehingga ta' bisa hadir majelis ilmu. Nèka menyesal mon ta' bisa hadir majelis ilmu. Nèka orèng sè kaempa' muhibba, orèng sè lebur ka majelis ilmu. "Wala takun khamisan fatahlak." Jhâ' menjadi sè kalèma', dhâbuna Nabi Muhammad. Jhâ' menjadi sè kalèma'. Fatahlak, bakal binasa, bakal hancur. Sèra sè kalèma', ya Rasulullah? Bânnè orèng alim, bânnè santrè, bânnè orèng sè hadir majelis ilmu istiqomah, bânnè orèng sè lebur ka majelis ilmu. Siapapun. Fatahlak, bakal binasa, bakal hancur. Ghi' buru dibuktikan oleh Allah. Subhanallah. Allah ngèrèm, bânnè Allah sè ngèrèm, ghi Allah mengizinkan corona. Allah mengizinkan corona. Ternyata ghi' bâdâ Indonesia corona nèka. Ghi. Ghi' bânnya' sè lebur ka corona ternyata, ghi. La ilaha illallah. Ghi terus terang, kaulâ nèka ghi' buru dâteng dâri umroh. Kaulâ mangkat umroh tanggal 12 Januari 2023. Ghi' buru. Terros dâri umroh ka Yaman, 5 arè, terros palèman ka Indonesia. Kaulâ nèka mokka' umroh plus Hadramut setiap taon. Insyaallah taon samangkèn mangkat polè, taon samangkèn mangkat polè tanggal 29 November, insyaallah mangkat. Mon poron daftar, ngèrèng, bismillah, ghi. Nah, è Mekkah, Madinah, Pa', sobung sè ngangghuy masker. Coba sampèyan nèngalè TV, ghi, orèng sè towaf, bâdâ sè ngangghuy masker? Sobung, èngghi. È Madinah, sobung sè ngangghuy masker. Kaulâ ngèrèng pesawat, Pa'. Ghi, dari Malaysia ke Jeddah langsung ta' ngangghuy masker. Sapesawat nèka. Ketika lastarè 8 arè umroh ke Yaman, dari Jeddah ke Sewon, ke Hadramut, sobung sè ngangghuy masker sapesawat. Bahkan pramugari ta' ngangghuy masker. Lastarèna 5 arè ke Mesir, sapesawat sobung sè ngangghuy masker. Dari Mesir ke Dubai, jhughân sobung sè ngangghuy masker. Dari Dubai ke Jakarta, karena bâdâ pramugari lakè', nèka nyamana pramugara. Ngghi. Mon orèng binè' pramugari. Nah, pramugara nèka nyarè gara-gara, ngghi. Bagi-bagi masker. Adhâbu, "Ayo, èangghuy maskerra, èangghuy maskerra." Tapè ta' wajib, mon ta' ngangghuy masker, ta' èteggur, ta' ponapa. Tapè ketika dâpa' ka Jakarta, akan ngèrèng pesawat Jakarta Sorbhâjâ, wajib ngangghuy masker. Oh, ternyata Markona ghi' bâdâ Indonesia nèka, ngghi. È luar negeri pon sobung, pon. Bâdâ sè lebur ka Markona nèka, ngghi. Oh, ponga bânnya' nèka, Pa'. Ngghi. La ilaha illallah. Allah membuktikan cuma Markona. Sèttong panyakè' sè ta' kelihatan oleh mata, ngghi. Bânnya' sè keluar dari empa' nèka, bânnè orèng alim, bânnè orèng sè, bânnè santrè, bânnè orèng sè istiqomah hadir majelis ilmu, bânnè orèng sè lebur ka majelis ilmu. Oh, tako' ka Markona. Oh, padahal orèng kennèng Markona matè, ta' kennèng Markona? Matè jhughân, ngghi. Mon dâpa' ka omor, matè. Tako' matè, matè, ta' tako' matè? Padâ, ghi. Jadi lebbi saè kaulâ ajunan ta' tako' matè, tapè siap. Ketika dâteng kamatèyan, siap. Siap, Bu, samangkèn? Hah? Ponten. Kenapa ta' siap? Nèser ka lakè', ghi, Bu? Oh, kita bisa masak dikit, ghi. Oh, èngghi. Bâdâ sè ta' parcajâ, Pa'. La ilaha illallah, malah nolès è jhâlân-jhâlân. "Pakai masker harga mati, tidak pakai masker bisa mati." Ternyata sè ngangghuy masker matè jhughân. Èngghi. Bahkan bânnè masker, Pa', ngangghuy kalambhi astronot, APD. Dokter, perawat, matè jhughân kennèng Markona, èngghi. Nèka orèng sè ta' parcajâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ajunan meskipun apolong sareng orèng sè kennèng Markona, mon Allah ta' mengizinkan corona nèka maso' ka abâ' kaulâ ajunan, maka ta' bisa maso'. Nèka orèng sè yakin ka Allah dengan èlmo. Subhanallah, ternyata dibuktikan è Madhurâ nèka. Èngghi. Mon corona nèka bisa berkembang karena kerumunan, pasti orèng sè Madhurâ nèka kennèng corona sadhâjâ. Sebab majelis seperti èngghi siang samangkèn, ta' sobung sè libur, tettep pagghun bâdâ è Madhurâ nèka. Maka alhamdulillah, kaulâ nèka alhamdulillah serrèng èkonjhâng ka Madhurâ nèka, ghi. Coma libur konjhângan 2 bulân tok, Pa'. Bulân Rejjeb sareng Sya'ban. Sè pertama-pertama Markona nèka. Lastarèna nèka Idul Fitri bâdâ polè konjhângan. Alhamdulillah. Sehingga compo' kaulâ lastarè pon, ghi. Kaulâ lagi renovasi compo', Pa', pas Markona. Aduh. Dâ' remma nèka. Akan dâteng dana dâri è ka'dimma nèka. Alhamdulillah bisa ngotang-ngotang, alhamdulillah bisa terbayar. Kennèng Pulau Madura. Karena acara seperti sèyang samangkèn nèka pagghun bâdâ è Madhurâ. Kaulâ serrèng nyampè'aghi è ka'dimma tempat. Mon corona nèka, karena kerumunan massa, karena kerumunan orèng, pasti orèng Madhurâ nèka sadhâjâ kennèng markona. Tapè alhamdulillah. È majelis seperti sèyang samangkèn nèka toron rahmat Allah. Mangkana èlarang majelis-majelis nga' nèka è Indonesia ketika bâdâ corona. Kenapa? Karena corona bakal cepet buru, cepet selesai. Mon bâdâ majelis nga' nèka, ghi. Mangkana èlarang supaya diperpanjang markona nèka, ghi. La ilaha illallah. Nèka ampon terbukti. Orèng sè ghâdhuwân hubungan sareng èlmo, parcajâ ka kèyaè, parcajâ ka orèng alim, nèka insyaallah menjadi orèng sè salamet ketika odi' è dhunnya. Coba mon tulisan nèka, "Pakai masker harga mati, tidak pakai masker bisa mati." Diiringi sareng keyakinan bahwasanya sè bisa nyalamettaghi orèng nèka masker bânnè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhi napa hukumma orèng nèka, Pak? Kadhi napa hukumma orèng nèka? Murtad. Na'udzubillahi min dzalik. Parcajâ kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman coba mon adhâbu, "Gunakanlah masker." Nah, nèka kan cokop, ghi. Sopan, bahasana sopan, bânnè ngancem-ngancem, ghi. Subhanallah. Karena memang ilmu nèka sè bisa membuat kaulâ ajunan lebih yakin ka Allah. Tambah ilmu, tambah yakin ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kurang ilmu atau ta' ghâdhuwân ilmu, aduh, na'udzubillahi min dzalik. Mangkana parlo, Pak, è zaman kaulâ ajunan nèka, Pak. Kadhi napa è zaman pottra kaulâ ajunan? 10 taon sè bakal dâteng nèka, apa sè bakal dihadapi oleh pottra kaulâ ajunan? Mon ta' ghâdhuwân ilmu, ya Allah, bisa rosak pottra kaulâ ajunan. Apalagi zaman tamba taon nèka bânnè tamba saè nèka, Pak. Tamba taon tamba rosak. Na'udzubillahi min dzalik. Maka sè bisa nyalamettaghi kaulâ ajunan dâri karosakan zaman nèka adalah ilmu. Coba, kaulâ ajunan bisa membedakan pottra sè belajar è pondhuk madrasah sareng pottra sè ta' belajar è pondhuk madrasah. Beda, akhlak beda. Jhughân sopan santun jhughân beda. Jhâ' kobâtèr masalah rejekkè, èngghi. Kaulâ ajunan nèka hamba Allah, pasti èparèngè rejekkè oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab terkadang samangkèn bâdâ, èngghi, dhâbu, mon pottra ajunan belajar è pondhuk pesantren, dhâggi' pottra ajunan akan jadi apa? Jadi orèng, masa jadi kambing pottra ajunan? Coba. Tetep jadi, malah terkadang orèng sè ghâdhuwân ilmu nèka rejekkèna lebih bânnya' daripada orèng sè, èngghi. Subhanallah. Èparèngè berkah oleh Allah dalam rejekkè nèka. Alhamdulillah. Sè palèng penting, dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Al-ilmu yahrusuka, wal malu anta tahrusuhu." Ilmu nèka sè menjaga kaulâ ajunan. Sè pertama dâri ghellâ' nèka, menjaga dâri ta' berubah keyakinan ka Allah, tetap yakin ka Allah. Malah mon ilmuna tamba tinggi, tamba tinggi, enga' Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Jangankan dapat nikmat, dapat musibah, Sayyidina Umar nèka ngucapaghi, "Alhamdulillah." Subhanallah. Sayyidina Umar nganggep musibah nèka nikmat. Kenapa? Ilmuna tinggi Sayyidina Umar. Yakin ka Allah. Ta' mungkin Allah parèngè musibah kepada kaulâ ajunan, kecuali musibah nèka memang palèng saè kepada kaulâ ajunan. Subhanallah. Bab terkadang Allah nèka lebur ka kaulâ ajunan, nèser ka kaulâ ajunan. Nèngalè kaulâ ajunan molaè jhâu dâri Allah, nèngalè lèsan kaulâ ajunan nèka ta' nyebbhut nyamana Allah, makana èparèngè musibah. Bukankah orèng mon kennèng musibah langsung nyebbhut nyamana Allah, "Ya Allah," nangis, mènta ka Allah. Nèka Allah rindu kepada suarana hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab terkadang mon èparèngè nè'mat, èparèngè nè'mat, kaloppaèn ka Allah, ta' mènta ka Allah, ta' adu'a ka Allah. Tapè ketika èparèngè musibah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung lèsan nèka nyebbhut nyamana Allah, mènta ka Allah, nangis ka Allah, "Ya Allah," mènta salamet dan lain sebagainya. Nèka sè pertama. Agar keyakinan kaulâ ajunan nèka ta' berubah ka Allah dengan ilmu. Sè kedua, ilmu nèka menjaga kaulâ ajunan èngghi dhâri samangkèn bânnya', Pak, pamikiran sè ta' ghenna samangkèn, Pak. La ilaha illallah. Sè èdhâbu nèka kompresor, Pak. Bânnè profesor nèka ta' pantes. Profesor nèka orèng pènter, Pak, ghi. Ma' adhâbu nga' nèka berarti bânnè profesor nèka kompresor. Adhâbu semua agama sama. Boh, semua agama, mon semua agama sama, ada apa Allah ngutus Nabi Muhammad? Èngghi. Mon sadhâjâna agama padâ, kaulâ ajunan mon solat maca surat apa? Èngghi? Èngghi, Bu? Oh, Masya Allah. È dâlem surat Al-Fatihah nèka bâdâ, "Ihdinas siratal," terus. Sè bapa'-bapa' ngantok nèka, ghi. Pak, nèka dimma sowarana, Pak? Boh. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, abdhina mènta petunjuk, ya Allah, mènta hidayah, ya Allah, agar abdhina nèka pagghun bâdâ è jhâlân sè, jhâlânna sèra, jhâlân sè loros, jhâlân sè hamba-hamba ajunan sè ajunan parèngè nè'mat, ya Allah. Sèra sè èparèngè nè'mat oleh Allah, alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada was-salihin. Pagghun bapa'-bapa' nèka sobung sowarana. Pak, ngantok, Pak. Biyasa tèdung sèyang sampèyan, Pak. Ya Allah, jhâlân sè loros, jhâlân para nabi, jhâlân para auliya Allah, jhâlân para syuhada, jhâlân orèng sè, ghairil maghdubi 'alaihim, bânnè jhâlân golongan sè ajunan morkai, ya Allah. Sèra sè dimorkai oleh Allah? Yahudi. Mon bhender, ta' mungkin dimorkai oleh Allah, ghi. Apa bahasa Madhurâ dimorkai? Èdhukani. Èdhukani sareng Allah, èngghi. Mon bhender, ta' mungkin èdhukani oleh Allah, èngghi. Waladdallin. Jhân jhughân ta' poron ngèrèng jhâlân golongan sè sessat. Sèra sè sessat? Nasara. Mon bhender, ta' mungkin sessat, èngghi. Èngghi lebbi pènter sampèyan, Pak, daripada kompresor nèka, Pak. Apa? Pas adhâbu nèka viral, èngghi. Goblok viral. La ilaha illallah. Pas adhâbu, sadhâjâna agama nèka menyembah Tuhan yang satu. Èngghi, menyembah Tuhan yang satu. Mon nyembah Tuhan yang satu, ghi maso' ka dâlem agama Islam. Èngghi. La ilaha illallah. Nah, nèka èlmo sè bakal menjaga kaulâ ajunan dari pemikiran sè sesat. Pemikiran sè ta' ghenna. Bânnya' samangkèn, Pak. Ya Allah, bâdâ sè adhâbu agamana engko', agamana agama organisasi. Buh. Dari zaman kapan organisasi nèka menjadi agama? Bahaya, bahaya. Mon orèng nèka ètanya, "Apa agamana sampèyan?" "Islam." "Bânnè." Wah, pas adhâbu bânnè, murtad. Na'udzubillahi min dzalik. Onèng Sayyidatuna Aisyah, Bu? Onèng, ghi, onèng, tapè ta' kennal. Èngghi. Mon kennal sampèyan katemmo, mon sampèyan katemmo, sanapa omorra sampèyan, Bu? Onèng karna kaulâ ajunan maca kètab, maca sejarah, pernah mèrengngaghi tentang Sayyidatuna Aisyah. Sèra Sayyidatuna Aisyah? Rajina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagghun bapa'-bapa' sobung sowarana nèka. Hemat, Pak, lagi hemat suara iki. Rajina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisyah nèka, Pak, pasti maso' sowarghâ. Èjuluki Sayyidan Nisa Ahlil Jannah, pemimpin orèng binè' è sowarghâna Allah nèka Sayyidatuna Aisyah. Pasti maso' sowarghâ. Tapè èajhâri du'a oleh Nabi. Diajari doa oleh Nabi. Tello' doa. Èngghi, kaulâ bahas sèttong bhâi, èngghi. Mon poron sè duwâ' nèka ngonjhâng polè, èngghi. Sèttong nèka apa doana? "Wa as'alukal jannah wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa i'tiqadin. Wa a'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa i'tiqadin." Ya Allah, abdhina mènta sowarghâ, ya Allah. Mènta bisa maso', dan abdhina mènta, ya Allah, agar abdhina nèka dipermudah oleh ajunan untuk nglako'aghi hal-hal sè bisa menyebabkan abdhina maso' sowarghâ dari perkataan, dari perbuatan, dan jhughân keyakinan. Abdhina jhughân berlindung ka ajunan, ya Allah, dari siksa neraka, ya Allah. Sopajâ ta' maso'. Dan abdhina jhughân mohon ka ajunan, ya Allah, agar ajunan parèngè hidayah kepada abdhina, ya Allah, ta' nglako'aghi hal-hal sè bisa menyebabkan abdhina maso' ka neraka. Dari perbuatan, dari perkataan, dan jhughân dari keyakinan. Karena tello' nèka, Pak. Perkataan nèka bisa menyebabkan kaulâ ajunan maso' sowarghâ, jhughân bisa menyebabkan maso' neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Mon kaulâ ajunan adzikir, sholabât, parèngè nasèhat, èngghi. Parèngè patonjhu' ka orèng, parèng onèng, parèng onèng. Oh, bâdâ pangajiân dâggi' sèyang. Ayo, rabu. Sè dâteng, sè ceramah dâteng dâri Sorbhâjâ. Ah, nèka parèng onèng nèka. Nèka jhughân bu-dhâbu sè bisa menyebabkan kaulâ ajunan maso' sowarghâ. Tapè jhughân bâdâ dhâbuwân sè bisa nyebabaghi orèng, bânnè kaulâ ajunan, orèng maso' neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Mon menghina Allah, menghina Rasulullah, menghina sahabat-sahabat Nabi Muhammad, menghina keluarga Nabi Muhammad, jhughân termasuk ghellâ' nèka. Mon agama bânnè Islam, rèpot. Samangkèn Islam bânnya' tambahan, Pak. Padahal dalam ayat Al-Qur'an, "Innad dina 'indallahil Islam." Sobung tambahan Nusantara, èngghi. Samangkèn bâdâ anus. Aduh, anus nèka aslina ta' nyaman, Pak. Sè è budi nèka nyaman anus nèka, Pak. La ilaha. Islam, Islam. Ngastètè. Bu-dhâbu nèka bisa menyebabaghi orèng murtad. Bu-dhâbu nèka bisa menyebabaghi orèng maso' ka neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jhughân keyakinan, mon orèng nèka adhâbu sadhâjâna agama padâ terros yakin, na'udzubillahi min. Nèka keyakinan sè bisa nyebabaghi orèng maso' ka neraka. La ilaha. Nah, ilmu sè bisa nyalamettaghi kaulâ ajunan dâri pamikiran-pamikiran sè ta' saè nèka. Maka alhamdulillah, è Madhurâ nèka bânnya' kèyaè, alhamdulillah. Tanya ka kèyaè, jhâ' parcajâ ka TV, jhâ' parcajâ ka HP, èngghi. Mon bâdâ apa, la ilaha illallah. Semakin bânnya' ustad-ustad ta' onèng. Èngghi, ghi' buru 3 bulân jadi ustad. Èngghi, ghi' buru hijrah, tiba-tiba jadi ustad. Hijrah, ya, bahasa hijrah nèka samangkèn, ghi, Pak. Tiba-tiba jadi ustad instan. Sehingga bu-dhâbu ta' saè. Ta' onèng, apa sè èsampèyaghi nèka ta' onèng. Karena ta' ghâdhuwân ilmu. Nèka malah sè bânnya' èkonjhâng nèka. La ilaha illallah. Na'udzubillahi min dzalik. Jhughân ilmu bakal menjaga kaulâ ajunan dari tipu daya syaitan. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu wa ardhah, ketika ghi' buru menjadi wali, umur 18 taon, didatengi setan dalam mimpi. Setan nèka berbentuk cahaya. Iblis nèka berbentuk cahaya. "Ya Abdul Qadir, inni anallah," ngaku Allah. Nèka sètan ngaku Allah. Nèka para ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bânnya' sè mimpi Allah, termasuk Al-Imam Ahmad bin Hanbal, termasuk Sayyidina Abul Hasan Asy-Syadzili. Nèka adhâbu, "Ra'aitullaha azza wa jalla fil manam mi'a marrah." Abdhina nèka mimpi Allah 100 kalè. 100 ka? Mon Imam Ahmad bin Hanbal sè adhâbu nga' nèka parcajâ, Pa'. Mon sampèyan, Pa', abo. Halo. Bânnè allo nèka, Pa', ghi. La ilaha illallah. Anèka sètan dâteng ka Syekh Abdul Qadir Jailani ngaku Allah. Terros adhâbu kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, "Faqad asqattu ankal fara'id." Engko' membebaskan hèdâ dari sholat wajib. Sudah, hèdâ nèka ta' osa sholat wajib. Kira-kira mon sampèyan dâ' remma, Pa'? Oh, bebas engko'. Ta' sholat. Syekh Abdul Qadir dalam mimpi bisa ajâwâb ka sètan. "Kadzdzabta ya aduwallah, lam tusqat ala Muhammadin wa kaifa tusqat alayya." Sungguh bohong kamu, wahai musuh Allah. Sholat nèka ta' èbebasaghi kepada Nabi Muhammad, kenapa kok bisa èbebasaghi kepada engko'? Èngghi. Nabi Muhammad nèka kekasih Allah. Mon memang sholat bisa bebas, pasti Nabi Muhammad sè pertama kali bisa bebas, ta' osa sholat. Tapi ternyata apa perintah Allah kepada Nabi Muhammad? "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika, wa ila rabbika." Cuma sè adâ' nèka lakè' sè budi, "Pa', mana suaranya?" Oh, mon adâ' sè ngolok, "Mana suaranya?" Dâ' remma, Pa'? Bâkon, ta' osa, ghi. Ta' maso' kanto adâ' lagi. Maso' jhughân. Ta' osa, ta' osa maso', ta' osa ngonjhâng adâ', Pa'. Larang. Ngonjhâng ko' bhâi. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja. Sampè' ka'dimma nèka ghellâ' nèka? Pa'. Fa idza faraghta. Nabi la sarèna sholat, èpakon sholat polè oleh Allah. La sarèna sholat ibadah sè laèn. Capekkan dirimu dalam ibadah, wa ila rabbika farghab. Terus mendekatkan diri ke Allah dengan ibadah. Subhanallah. Enga' bâdâ sèttong kisah nyamana Barsisoh. Barsisoh nèka ahli ibadah è zaman Bani Isra'il, è kalangan Bani Isra'il. Sebelum èotos Nabi Muhammad. Barsisoh nèka, Pa', ampon ibadah ka Allah 200 taon. Ampon ibadah ka Allah, sholat, apasa, 200. Sehingga sètan ta' poron Barsisoh nèka tèngghâl omor dalam keadaan husnul khatimah. Nèka ahli ibadah nèka, Pa'. Ahli ibadah. Sètan dâteng ka Barsisoh, è musholana Barsisoh, sholat. Sètan jhughân sholat. Tapi ternyata dalam rangka menipu Barsisoh. Sholat tok sètan nèka, ta' istirahat, ta' tèdung-tèdung. Barsisoh tèdung manusia, sètan memang ta' tèdung, èngghi. Terros apasa tok tiap arè. Memang sètan ta' adhâ'âr, ta' ngènom. Akhèrra Barsisoh atanya ka sètan. Tapè ta' onèng nèka sètan, ghi. "Pa', nyo'on sapora, ghi, Pa'. Engko' nèka terkenal ahli ibadah è kalangan Bani Isra'il, Pa'. Tapè ibadahna engko' nèka tidak seperti ibadahna panjhennengngan, Pa'. Ma' hebat ibadahna panjhennengngan. Ma' lebbi hebat dhâri engko', Pa'. Ma' lebbi bânnya' dhâri engko', Pa'. Sèra hèdâ nèka? Engko' adalah hamba Allah sè ghi' buru tobat dhâri ma'siyat." Oh, nga' nèka, ghi? Èngghi. Kemaksiatan nèka sè membuat kaulâ nèka semangat ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, biar tambah semangat harus maksiat dhimèn, Pa'. Èngghi. Karena ta' ghâdhuwân ilmu. Èngghi. Cuma ahli ibadah nèka bahaya. Oke, Pa'. Kemaksiatan apa, Pa', sè bisa engko' lakowaghi supajâ engko' nèka tambah semangat ibadah? Membunuh, membunuh orèng. Wah, ta' bisa, Pa'. Nyembelih ajâm bhâi ta' bisa engko'. Apalagi membunuh orèng. Oke. Mon ta' poron membunuh, berzina. "Oh, ta' bisa, Pa'. Engko' ampon 200 taon ibadah, pon syahwat nèka pon èlang nèka, ghi." Oke, sè palèng ringan. Apa sè palèng ringan, Pa'? Minum minuman keras, mabuk. Èsebbhut palèng ringan. Padahal dalam hadis, Nabi Muhammad nyampè'aghi, "Al-khamru ummul khaba'ith." Minum minuman keras atau narkoba samangkèn, itu adalah sumbernya semua kemaksiatan. Ongghi nèka. Nèka sè palèng ringan, ghi? Èngghi. Tapè engko' kan terkenal ahli ibadah, Pa'. Ta' bisa ngobângè minuman keras. Dhâggi' orèng bhâkal adhâbu napa? Apa Barsiso nèka? Ngobângè minuman keras. Oh, tennang bhâi. Bâdâ warong, bâdâ bârung sè seppè. Semma' sareng hutan. Sobung orèng sè dâteng ka bârung nèka. "Masa', Pa'?" "Èngghi." "Ayo coba ka kassa." "Oh, èngghi, coba." Oh, molaè sètan senneng nèka. Molaè terpengaruh Barsiso nèka. Padahal ahli ibadah, Pa'. Ya Allah. Maso' ka bârung seppè. Memang seppè, sobung orèng. Terros sètan nyipta'aghi ojhân. Serr. Ah, seppè, ojhân. Sobung orèng bhâkal dâteng ka bârung nèka. "Ayo mabuk." Ayo, molaè ngènom ghi. Ngènom, Pa'. Sampè' mabuk Barsiso. Lastarèna mabuk, terpengaruh minuman keras, terpengaruh miras. Mangkana, mon kaulâ ajunan belajar fikih, orèng sè ta' wajib sholat, nèka termasuk zawalul aqli. Nah, termasuk sè menyebabkan orèng nèka èlang kesadaran nèka ngènom minuman. Tapi meskipun ta' wajib, wajib èqadha mon minum minuman keras. Sebab apa? Disengaja. Orèng nèka sopajâ èngghi ta' sadar, disengaja. Ta' sadar si Barsiso. Dhâbuna sètan, "Oh, sè ghâdhuwân bârung nèka randhâ. Ghi' ngodâ. Ayo. Ègarap bhâi nèka." Karena terpengaruh minuman keras, dipegangi oleh syaitan, diperkosa oleh Barsiso. Pas dhâbuna sètan, èngghi, gara-gara minuman keras, berzina. Dhâbuna sètan, mon dibiarkan hidup orèng binè' nèka, orèng binè' nèka bhâkal nyampè'aghi ka orèng kampong bahwasana hèdâ Barsiso ampon memperkosa orèng binè' nèka. Terus, bunuh, dibunuh oleh Barsiso. Ketika Barsiso membunuh orèng binè' nèka, hujan berhenti, orèng kampong dâteng nèngalè Barsiso membunuh orèng binè'. Gara-gara minuman keras, apa, berzina, jhughân di kalangan Bani Israel, mon membunuh nèka, hukumma disalib sampè' matè. Lastarèna 3 arè èsalib nèka Barsiso, dâteng sètan. Dâteng polè sètan. Oh, dhâbuna Barsiso, "Dasar sètan." Ghi memang sètan. Èngghi. Dhâbuna sètan, "Eh, Barsiso, engko' sè menyebabkan hèdâ nèka èsalib. Èngghi hanya engko' sè bisa nyalamettaghi hèdâ." Tertipu polè, karena apa? Ta' ghâdhuwân èlmo. "Oh, èngghi, tolong. Engko' nèka poron salamet dâri siksa nèka." Èngghi, mon hèdâ poron salamet Barsiso, dhâbuna sètan, hèdâ menunduk. Tundukkan kepala hèdâ, nyembah engko' bânnè nyembah Allah. Ketika Barsiso menundukkan kepala dalam atè nyembah sètan, ècabut nyabâna dalam keadaan murtad. Padahal nèka ahli ibadah. Na'udzubillahi min dzalik. Karena ta' ghâdhuwân èlmo. Bisa dipengaruhi oleh syaitan. Ghi sètan samangkèn terkadang berbentuk manusia, minal jinnati wan nas. Apa sètan samangkèn? Terkadang, èngghi, na'udzubillahi min dzalik, ngajhâk orèng, èngghi, menghalalkan sesuatu sè haram. Nèka sètan samangkèn dâri manusia. Salah sèttong conto apa, Pak? Onèng sampèyan, Pak? Ta' onèng? Repot mon ta' onèng. Apa rong onèng? Salah sèttong conto apa, Pak? Vaksin. Bâdâ salah sèttong vaksin sè mengandung babi. Èngghi terros terrang bhâi, Pak, corona nèka memang tipu daya Yahudi, Pak. Orèng Yahudi nèka onèng, orèng Islam nèka ta' bakal adhâ'âr, ta' mungkin adhâ'âr haram. Maka kadhi napa carana sopajâ babi nèka maso' ka abâ' orèng Islam? Bâdâ corona. Bâdâ dibiarkan selama setahun nèka. Lastarèna sataon bâdâ vaksin. Vaksin pertama vaksin biasa, Pak, ta' mengandung babi. Terros dâteng vaksin sè mengandung babi. Maso' ka abâ' orèng Islam. Èngghi. Tiba-tiba bâdâ sè adhâbu halal, ta' pa-napa. Ah. Na'udzubillahi min dzalik. Tertipu oleh setan. Karena orèng Yahudi nèka onèng, Pak, mon orèng Islam nèka kemasukan babi dâlem abâ' orèng Islam nèka, maka orèng Islam nèka ghâmpang maksiat. Orèng Islam nèka ta' poron to'at. Kemasukan barang sè haram. Na'udzubillahi min dzalik. Èsampèyaghi oleh Syekh Abu Bakar bin Salim, "Man akalal halal, atha'at jawarihuhu sya'a am aba. Wa man akalal haram, asat jawarihuhu sya'a am aba." Orèng sè adhâ'âr sè halal, Pak, abâ' kaulâ ajunan nèka bakal to'at ka Allah. Ghâmpang to'at. Mon orèng adhâ'âr dan jhughân ngènom sè Tapè mon orèng adhâ'âr dan ngènom sè haram, ya Allah, abâ' nèka susah untuk to'at, susah. Mangkana kaulâ ajunan nèngalè. Orèng sè adhâ'âr sè haram atau ngènom sè haram, ya Allah, atau ngènom dalam keadaan haram. Aslina ta' haram, ngènom aèng nèka ta' haram, ghi. Tapè mon sèyang-sèyang bulân Ramadan, dâ' remma, Pak? Haram. Ngènom dalam keadaan haram nèka akan membuat orèng nèka ta' semangat to'at, malah semangat maksiat ka Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana rogi mon orèng ta' ghâdhuwân èlmo atau ta' semma' sareng orèng sè ghâdhuwân èlmo. Apalagi zaman nèka, Pak, ya Allah. Èngghi dâteng corona. Lastarèna nèka apa polè sè bakal dâteng? Nèka zaman semakin mendekati akhir zaman, tambah bânnya' fitnah. Tambah bânnya' fitnah. Semakin umat Islam semakin mudah diadu domba, èngghi. Gara-gara perbedaan pilihan, gara-gara perbedaan partai, sengaja èkotak-kotak umat Islam nèka. Supajâ sesama umat Islam saling bermusuh. Maka harus, ta' ponapa. Sampèyan berpolitik ta' ponapa. Sobung larangan, èngghi. Apalagi mon sampèyan dengan niat agar sè maju calon dari sampèyan, sè bisa diharapkan untuk bisa mengembangkan syiar Islam, membantu syiar Islam. Jhâ' mèlè sè laèn, Pak. Jhâ' mèlè seperti samangkèn nèka, Pak. Boh. Aslina 2024 nèka bakal ètunda, lho, Pak. Bakal ètunda 2025 nèka. La ilaha illallah. Mandhâr moghâ ta' dhâddhi, ghi. Mandhâr moghâ pagghun 2024 ghi. Insyaallah sataon polè nèka, sebab. Insyaallah pas sataon, karena bulân tello', insyaallah. Nah, akan tetapi, jhâ' sampè' partai nèka, pilihan nèka membuat kaulâ ajunan sesama umat Islam bertengkar, berkelahi. Nèka cuma perbedaan pendapat dalam hal dunia. Sè sobung nilaina di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagghun kaulâ ajunan ngèrèng ka orèng sè alim. Pagghun kaulâ ajunan dengan ilmu kaulâ ajunan bisa menimbang apa sè palèng saè bagi kaulâ ajunan. Dan jhughân bersyukur ka hadirat Allah, mon bâdâ madrasah, bâdâ pondhuk sè membantu tugas kaulâ ajunan sebagai orèng seppo, ghi. Membantu tugas kaulâ ajunan sebagai orèng seppo. Karena wajib nèka. Mendidik ilmu agama kepada putra hukumma wajib. Dâteng bapa' kepada Sayyidina Umar ibn al-Khattab sambil menjewer kopèng pottrana. Sampè' è adâ'ân Sayyidina Umar, bapa' nèka adhâbu, "Ya Amiral Mukminin, inna waladi hadza ya'uqquni." Wahai Amiral Mukminin, pottra kaulâ nèka bângal ka kaulâ, bângal ka abdhina. Maka ènasèhatin oleh Sayyidina Umar, "Ta' ollè bângal ka orèng seppo, ridho Allah bâdâ pada keridhoan orèng seppo. Mon orèng seppo duka, Allah jhughân." Oh, nasèhat panjang lebar. Termasuk bâdâ carèta sahabat Nabi sè anyama Alqamah. Nyamana sèra? Alqamah. Sebelum tèngghâl omor, Alqamah nèka ta' bisa ngocapaghi la ilaha illallah. Lèsan Alqamah nèka ta' bisa. Èolok Nabi Muhammad, karna ghi' odi' Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, sahabat ajunan Alqamah. Lèsan Alqamah ta' bisa ngocapaghi la ilaha illallah." Maka ètalqin oleh Nabi. Èbisik pelan-pelan. Mangkana mon bâdâ orèng sè sakarat, Pa', Bu, dalam ilmu fikih, yusannu, èsunna'aghi untuk talqin, bisik pelan-pelan è kopèng orèng sè sakarat. La ilaha illallah. Sampè' tello' kalè. Mon sampèyan langsung, "La ilaha illallah!" Mon langsung matè orèng nèka, ghi. Puh, takerjhât matè langsung. Ta' bisa ngocapaghi la ilaha illallah. Sampè' tello' kalè ta' bisa Alqamah nèka. Rasulullah keluar dari kamar Alqamah, "Alahu abun am ummun?" Apakah Alqamah ghi' ghâdhuwân bapa' atau ghi' ghâdhuwân embu'? "Èngghi, ya Rasulullah, embu'na Alqamah ghi' bâdâ, ghi' odi', ya Rasulullah." Olok ka kanto. Singkat cerita, dâteng embu'na Alqamah. "Ya Ummal Alqamah, kaifa Alqamah?" Wahai embu'na Alqamah, kadhi napa Alqamah? "Oh, Alqamah saè, ya Rasulullah. Solat lèma' bâkto ama'mum ka ajunan, ya Rasulullah. Ajihad sareng ajunan, ya Rasulullah. Sadaka Alqamah jhughân luar biasa, ya Rasulullah." Rasulullah adhâbu, "Kaulâ ta' atanya tentang ibadah Alqamah. Sè kaulâ atanya ka ajunan, Bu, kadhi napa hubungan ajunan sareng Alqamah?" "Inni anhu sakhithah, ya Rasulullah. Abdhina duka ka Alqamah, ya Rasulullah. Karna Alqamah nèka, Pa', Pa'." Oh, Masya Allah. Alqamah nèka lebbi ngutama'aghi raji daripada engko'. Kaulâ ajunan, Pa', meskipun rajina kaulâ ajunan, raddhin luar biasa, pagghun embu' nomer. Mon raji kaulâ ajunan bângal ka embu' kaulâ ajunan, peccat. Èngghi. Nyarè raji sè laèn, èngghi, Pa'? Lumayan, yâ, kagè. Karna embu' nèka nomer sèttong. Abdhina duka ka Alqamah, ya Rasulullah. Lebbi ngutama'aghi raji daripada abdhina, ya Rasulullah. Maafaghi, dhâbuna Nabi Muhammad. Bhunten, ta' bisa, ya Rasulullah. Ta' bisa, terlanjur sakè' atè abdhina, ya Rasulullah. Mon embu'na Alqamah nèka odi' è zaman samangkèn bhâkal adhâbu sakitnya tuh. Terlanjur sakè' atè abdhina, ya Rasulullah. Maka Rasulullah berpolitik. Nah, memang Rasulullah berpolitik, tapi politik Nabi Muhammad masemma' orèng ka Allah. Bâdâ politik nganèka samangkèn. Sè bâdâ politik ngomong samangkèn, ghi. Bâdâ sè ajhânjhi, Pa'. Ketika akan menjabat, bâdâ sè ajhânjhi, "Nanti pengangguran saya gaji." Sèra nèka, Pa'? Engko' nèka sampè' samangkèn ta' dapat gaji. Engko' pengangguran, Pa'. Èngghi. Tapi engko' nèka pengacara, pengangguran banyak acara, ghi. Biasana pagi sampè' siang nèka ghi' tèdung kaulâ, Pa'. Malem baru gerilya, ghi. Bâdâ acara. La ilaha illallah. Sèra sè adhâbu nèka? Ternyata bapak nèka berhasil mengurangi pengangguran, Pak. Oh, ta' onèng sampèyan, Pak. Berhasil mengurangi pengangguran di Cina. Ngghi. Ngghi, bânnya' orèng Cina samangkèn alako ka Indonesia, ghi. La ilaha illallah. Tapè ta' alako è Madhurâ, Pak, bâdâ apa Madhurâ nèka, ghi? Sobung hasil bumi è Madhurâ nèka, ghi. Sobung batu bara, sobung emmas, ghi. Tapè bânnya' emmas-emmas nèka, ghi. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja, Rasulullah berpolitik, marènta'aghi sahabat ngompollaghi kaju sampè' bânnya', Embu'na Alqamah atanya, "Buat apa kaju nèka, ya Rasulullah? Daripada Alqamah dibakar di neraka, lebbi saè engko' bakar di dunia." Ta' mungkin Rasulullah membakar orèng. Nèka politik Nabi Muhammad memancing cinta seorang ibu kepada putra. Keluar cintana nèka, "Ya Rasulullah, thamratu fuadi satuhraqu amamu aini. Ya Rasulullah, pottra abdhina, ya Rasulullah, akan ajunan bakar è adâ'ân mata abdhina, ya Rasulullah. Abdhina ma'afaghi Alqamah, ya Rasulullah. Abdhina ma'afaghi Alqamah, ya Rasulullah." Sayyidina Bilal keluar dari kamar Alqamah sambil adhâbu, "Ya Rasulullah, sahabat ajunan Alqamah ampon tèngghâl omor, tapè sabellum tèngghâl omor, lèsan Alqamah lancar ngoca'aghi, 'La ilaha illallah.'" Padahal nèka sahabat Nabi, Pak. Ya Allah, mon embu'en ta' ma'afaghi Alqamah, ya Allah, kadhi napa cara matèna Alqamah? Èkobhur Alqamah, Rasulullah adhâbu, "Ala la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in ala man faddala zaujatahu ala ummih." Èlaknat oleh Allah, èlaknat oleh malaèkat, èlaknat oleh sadhâjâna manossa, orèng lakè' sè lebbi ngotama'aghi rajhi daripada embu'. Ma' tepuk tangan, ya. Allahu Akbar. Èngghi. Embu' nèka nomor sèttong, Pak. Embu', sobung embu', sobung kaulâ ajunan, èngghi. Jhughân bapa', pernah sèttong sahabat Nabi nèka dâteng ka Nabi, "Ya Rasulullah, bapa'na abdhina nèka, ya Rasulullah, mènta obâng terros ka abdhina, ya Rasulullah." Pola sampèyan nèka, Pak. Mènta obâng terros ka abdhina, ya Rasulullah. Maksod sahabat nèka sopajâ Rasulullah nglarang bapa' nèka, "Eh, Pa', ta' ollè sampèyan mènta obâng ka pottra, Pa'." Tapè apa dhâbuna Nabi kepada sahabat nèka? "Anta wa maluka li abik." Sadhâjâna hartana hèdâ, bahkan abâ'na hèdâ nèka, ghâdhuna bapa'na hèdâ. Jadi, mon bapa'na hèdâ poron jhuwâl hèdâ ka pasar, nèka hak bapa'na hèdâ. Mon sobung sponsor utama bapa', bisa jadi dari mana, èngghi? Bapa' nèka sponsor utama, èngghi. Embu' tinggal mengandung, èngghi. Subhanallah. Lastarèna nasehat panjang lebar nèka terakhir nèka, kisah nèka terakhir, èngghi. Karena... Hah? Tambahi, Pak. Moncong polè lagi, Pak. Kok kecedhi? Lastarèna nèka langsung kecedhi kok, èngghi. Nah, lastarèna nasehat panjang lebar, sang pottra nèka adhâbu kepada Sayyidina Umar, "Hadza haqqul walid ala waladihi, alaysa lil waladi haqqun ala walidihi?" Sè ajunan sampè'aghi nèka, ya Amirul Mukminin, kewajiban pottra berbakti kepada orèng seppo. Bukankah jhughân orèng seppo ghâdhuwân kewajiban untuk pottra? Èngghi. Apa kewajiban orèng seppo untuk pottra? Tsalasatun, dhâbuna Sayyidina Umar, "An yuhassina ismahu, wa an yastanjiba ummahu, wa an yu'allimahul Qur'an." Mèlè nama sè saè bagi pottra. Nèka, Pak, samangkèn terkadang bânnya' orèng, ya Allah, ghâdhuwân pottra langsung atanya ka alat. Èngghi. Ta' atanya ka habib, ta' atanya ka kèyaè, ta' atanya ka ustad. Atau terkadang, oh, lahir bulan Juni. Mon lakè'-lakè' apa? Juniato. Èngghi. Mon orèng binè' Juniarti. Oh. Ghi' buru, Pak, è zaman-zaman Covid nèka, bâdâ orèng binè' ngalahèrraghi pottra binè' èparèngè nyama Siti Covidiah. Embu' ghilâ nèka. La ilaha illallah. Mèlè nyama sè saè bagi pottra, karena nyama nèka manfaat, Pak. È dhunnya menjadi doa. Mon nyamana Muhammad, orèng sè terpuji. Mon Abdullah, hamba Allah. Èngghi. Mon nyama sè saè èolok oleh orèng nèka menjadi doa. Jhughân di hari kiamat, nyama nèka bisa nyalamettaghi orèng dari siksa neraka. Subhanallah. Mon nyamana padâ sareng nyamana orèng alim. Bisa nyalamettaghi orèng nèka dari siksa neraka. Sè kaduwâ', mèlè embu' sè saè ketika sebelum akaluwarga, makana sè jomblo, tapè sobung sè jomblo kanto nèka. Sobung, oke. Bânnya'. Modus nèka. Ketika akan akaluwarga, mèlè calon embu' sè saè. Maka lè' sampèyan mon ampon akaluwarga, èngghi jadikan rajhi sampèyan menjadi wanita yang shalihah. Èngghi. Amin ya rabbal alamin. Banyak doa, Pak. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Lakè' sareng binè', pabânnya' doa ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè katello', an yu'allimahul Qur'an, mengajarkan pottrana ka Al-Qur'an. Sè èmaksud Al-Qur'an nèka adalah ilmu agama, syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib. Bahkan dalam ilmu fikih, kaulâ ajunan, mon ta' bisa mengajarraghi pottra ilmu agama, wajib mendatangkan ustad ka compo' kaulâ ajunan untuk mengajarkan pottra nèka ilmu agama. Nah, samangkèn dipermudah oleh Madrasah Miftahul Ulum, èbukka', masya Allah, kelas-kelas bânnya'. Dipermudah. Tinggal maso'aghi pottra ka madrasah. Sehingga kaulâ ajunan sebagai bapak, terutama bapak nèka, ampon ngalako'aghi tugas sebagai orèng seppo. Tinggal maso'aghi pottra ka madrasah. Bayar, èngghi bayar memang. Ilmu nèka ta' gratis, Pak. Abuh. Mon gratis. Nèser ustad, ustad juga manusia. Adhâ'âr nasè' ustad nèka, Pak. Ta' adhâ'âr tana, Pak, ghi. Bayar. Sanapa sabulân? 300. Ka'dinto gratis. Gratis tiap bulân. Nèka ustad malaèkat napa manusia ustad nèka? Ta' adhâ'âr pola ustad nèka. Pola apa sat ya, Pak? Betulan, Pak, gratis, Pak? Ya Allah. Èngghi bayar kopi bân, Pak, kopi, Pak. Bayar nasè', nasè', ghi. Bayar apa? Beras, ghi. Èngghi nèser, Pak. Subhanallah. Ustad, nyo'on sapora, Sat. Nèka, Sat. Hadiah, bânnè bayaran, Sat. Nèka hadiah. Ilmu nèka larang, Pak. Ilmu nèka larang. Dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Ana abdun man 'allamani harfan." Ilmu nèka sèttong huruf règhâna abâ' kaulâ ajunan. Dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kaulâ ajunan nèka menjadi milik orèng sè mengajari kaulâ ajunan sèttong huruf, dhâbuna Sayyidina Ali. Larang ilmu nèka. Nèka coma hadiah tok, nèka hadiah, Ustad. Èngghi ta' bânnya', Sat. Beras coma 100 kilo, Sat. Oh, nyaman nèka. Èdhâ'âr 25 kilo, sisana èjhuwâl sareng Ustad nèka. Alhamdulillah. Sengaja digratiskan, ya Allah. Minimal do'aaghi para ustad nèka. Mandhâr moghâ mendapat rejeki sè halal, sè bânnya', sè barokah, èngghi. Do'aaghi, ya Allah, para ustad è Madrasah Miftahul Ulum, ya Allah. Parèngè rejeki sè bânnya', ya Allah. Parèngè rejeki sè halal, ya Allah. Èngghi mudahkan urusan. Wah, bânnya' do'a. Mon kaulâ ajunan mendoakan orèng laèn, èngghi, Pak. Mangkana orèng sè soleh nèka lebih seneng mendoakan orèng laèn daripada mendoakan diri sendiri. Kenapa? Ketika kaulâ ajunan ado'a ka Allah, mènta ka Allah untuk orèng laèn, sè ngaminaghi nèka malaèkat. Terros malaèkat adhâbu kepada kaulâ ajunan, "Walaka bimithlin." Hèdâ jhughân sè mènta untuk kancana hèdâ, hèdâ jhughân mendapatkan. Sè ado'a nèka malaèkat, lebih dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana pabânnya' do'a kepada ustad-ustad sè è Miftahul Ulum, èngghi. Mandhâr moghâ ustad-ustad sè ampon akaluwarga dijadikan rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Sè ghi' ta' akaluwarga, mandhâr moghâ cepat mendapatkan jodoh, èngghi. Padahal ka'dinto bâdâ ustadzah, jhughân bâdâ ustad, ghi. Bâdâ sè jomblo-jomblo, ghi. Ustad akaluwarga sareng ustadzah bhâi nyaman, ghi. Ngajhâr bhâreng, asareng sepeda motoran, ghi. Lebih hemat, ghi. Nah, hadirin hadirat sè padâ molja, aslina ghi' bânnya', tapè kol 3 lèbât saparampat. Ampon sajjhâm kaulâ acaramah nèka, Pak. Kerasa, Pak? Kerasa apa ta' kerasa? Èngghi kanto, kanto, Pak. Engko' pentong. Bakal kerasa, ghi, Pak. Alhamdulillah, mon ta' karassa ghi. Alhamdulillah. Mandhâr moghâ manfaat. Amin. Semoga dengan berkat acara di siang hari ini, semua dosa kita, semua dosa orang yang kita cintai diampuni oleh Allah. Semua kemaksiatan kita dan mereka dihapuskan oleh Allah. Kita dan orang-orang yang kita cintai dijadikan sebagai hamba-hamba Allah yang beriman, yang bertakwa, yang saleh, salihah, yang mudah melaksanakan segala perintah Allah, mudah pula menjauhi larangan-larangan Allah. Semoga kita dan orang-orang yang kita cintai, terutama dan juga semua umat Nabi Muhammad, diberi taufik dan hidayah oleh Allah, sehingga kita dan mereka cinta taat, benci maksiat. Semoga kita dan orang-orang yang kita cintai, terutama segenap pengurus Madrasah Miftahul Ulum dan segenap tenaga pengajar di Madrasah Miftahul Ulum dan segenap panitia, dikabulkan semua hajatnya oleh Allah, dimudahkan semua urusannya oleh Allah, diberi rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah dari Allah, dipanjangkan umurnya di jalan taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, dalam keadaan sehat walafiat. Semoga kita dan orang-orang yang kita cintai, terutama anak-anak kita, diberi ilmu yang bermanfaat oleh Allah, diberi ilmu yang barokah oleh Allah, selalu dekat dengan para ulama, selalu dekat dengan para kiai, selalu dibimbing oleh Allah dalam kehidupan kita dan mereka dengan ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita dan orang-orang kita cintai, ketika sampai ajalnya, dicabut nyawanya oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah. بجاه والد فاطمة امنن بحسن الخاتمة يا الله. يا الله بحسن الخاتمة. رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، وأعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام، وأكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام، وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فقهنا في الدين، علمنا التأويل، واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم إنا نسألك علما لدني ومشرب الصافي الهني، يا وهاب يا غني، يا وهاب يا غني، يا وهاب يا غني. اللهم افتح لنا، اللهم ارزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ كما أرزقت به رجال الغيب والشهادة. اللهم إنا نسألك علما نافعا، علما مباركا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأولادنا من وراث نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، ومن الهداة المهتدين، ومن أئمة الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. والعفو منكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.